I Awangbe Riame, namai gu Zeme Marasam sa ge haimena ze kelum de lei. Keriekeu January tarik 1, 2022, mai mui gene aipau ki ze PC Guilongkam, Dima Hasao District, Assam, ziempeu Julius Biki ze ru ni de lei. Keriekeu tarik 1, 2022, 1st January ge New Year celebration tew ze, tingmui ge heleutew kanduibe hi ge bamdibe gene pe ki ze ruduak ni la, laleu de lei ze acheu ze sa de lei. Hemi ne ru ni betak, hemi ru betak ze aigum de lei. Perunne hemi taupat ze, heleutew kanduibe hi ge penui nteumena bamdibe gene kelome mi de chî mak ze perunne hemi taupat ze, pe kilung ze taukam ni ze laleu de lei. Zai heleutew kanduibe luai gai lu penâu pena zai penui pat de lei, pat dege pe ki ze ruduak ni ze laleube ziegene zei gai ra bam ga di ze, pe peu kime penui pak hang gai ze zei de lei ze sa lei. Heki rube gene rumi ni betak langtewki keru, gas kechangbe, hekuak kechangbe, piak kechangbe ru niang ni de lei, ke de meru nsakpat ma de lei. Zai pe ki gu main keru, machine zai kechâk rangkâng hezei ramme, paîni ramme, zai lap pena ne mak ta leine hebi ketew kesak ramme rukam ni de lei. Documents zai pe gu bank passbook mak la leine ru nibe ziegene, ningnui ne aipau channel ge pie gai lu ze, ningnui nga pei gai nei lei me hangge â, description benai aipau screen ge ningnui Google Pay number benai account number ngau bambe ge ningnui gu kechâk rangkâng kangke kangna leu sedu ningnui nga pei dau dui lei kacheube ze rang gai de lei. PCI Guilongkam herakiangname lei ze nga gu lei, kagene kelak tei nsap ra hangge nga ra hangge kelo katne nga chi lak tibe ziegene, ningnui haimena kangngabe benai kakellumbe luneibe ziegene aipau video teleu gai de lei. Chipau ziegene ningnui ne nga nei lei me hang â aipau naka screen ge number ngau bamme ge ningnui Google Pay ne zai bank account number ne zai ningnui nga donation pei bui lei chibe ze rang gai de lei. Pe ki ru nibe ge nsakpatpat keru, aize hecheu kaibe ki heduaki anui Zeme kane ku kau de lei, aige keteube hecheu hebi lamui lei. Zaine aize hechingki aipaube heki kena runne nsak kai ze heki ge petâu nangbe petâu dibe leina runiang ni de lei. Namai gu marasam â ai de lei, ningnui ne ningchi lakbe bam zaina comment tew gai lau, comment ge i ningnui gu comment reply tew gu lei ze ningnui haimena ze rang gai de lei. Ai de lei, haimena ze kelum.